mvuh ve liꞈ hk'e ve 133 hk'e leh 1 hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'e ve 133 hk'e leh 1 chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma daꞈ nyi sha jaˇ ve le. Peuˬ ve k'o, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ chi htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ nyi shaˍ ma a kawˆ ve leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ cawˬ kaˬ lo Htaiˇ miˬ hpawˇ ve bon hoˉ bon naˬ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ tanˬ leh, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve teˇ hpaˍ ha lehˬ a k'a, ngaˬ hui kaꞈ nuˇ chehˇ a k'o maˇ mawˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw laˬ leh g'a g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ a k'a chi hk'e teˇ geh awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ ve, ngaˬ hui 2025 November htaˇ yoˬ le, ngaˬ kaꞈ kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, Yangon lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui shaˍ yaˇ yaˇ lonˉ aꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui shaˍ ma a kawˆ ve, yawˇ ve shawˉ pawˍ k'o yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ tuˬ ve, yaꞈ puiˉ k'o hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve hk'e yaꞈ sheh yawˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ k'oˆ laˇ ve aꞈ tanˬ leh ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi la ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 133 le, awˬ taw ehˉ teˇ ve chi aꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ ve k'oˆ lo le. Chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai a ve hk'e le hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve version liꞈ hpu teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh hk'a dehꞈ yeunˇ a ve aꞈ g'a mawˬ ve naˉ ne le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui chi NIV k'oˆ ve version chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ paˇ laˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw ceˇ le. G'uiˬsha ve chaw teˇ maˬ k'o k'awꞈ paˇ laˬ ve pa taw, yaꞈ sheh Laˇ huˍ ve aꞈ ngaˬ hui hk'a cawˇ cawˇ k'awꞈ neˇ daꞈ ve aꞈ shuˍ ve le. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, le nyi ma sha hpawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw hk'e le teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le k'oˆ ve, chi hk'e le ve aꞈ na g'a ve yoˬ, tcuhˉ kuiˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'aoˍ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ bon lawˬ ve, bon lawˬ hkawˇ oˇ ve chi awˬ chi ve aꞈ ca k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ la ve tehꞈ kaꞈ, yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 le, ka naˉ ehˉ 21 aꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve tehꞈ miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ taˉ ve awˬ ceuˬ, chehˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, a laˬ, teˇ geh hpoˆ leh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ diˬ te leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo k'o, chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ, Caˍ Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ nyi ma a kawˆ ve ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui chi maˇ hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh k'oˆ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ geh nyiˇ law shehˆ law hk'e awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ma mvuhˇmiˬ chehˇ leh ma ve, oˇ ve chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ loˬ naˉ, oˇ ve kaꞈ teˇ hkawehˇ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve awˬ htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ဆွေမျိုးဆိုတာ မခေါ်ချင်လို့ပဲရမယ်၊ မတော်ချင်လို့မရဘူး ceˇ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chi, nyi ma zuhˆ leh, nyi ma maˇ sha daꞈ laˇ k'o, tawˇ maˇ yaw daꞈ maˇ kuˬ daꞈ kaꞈ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te le, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ leh maˇ tcuhˉ nawꞈ leh maˇ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, g'a hpehꞈ keuˆ laˬ-oˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi g'a caˉ daꞈ laˬ-oˬ ve pa taw, le, tawˇ maˇ yaw gaˇ teˇ oˇ hpehꞈ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve tawˇ cawˬ naˉ ma. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ puiˉ haˉ le, awˉ lawˉ peuˇ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ ve theory k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ ve theory, iˉ kaˆ ve hpehꞈ puiˉ hpehꞈ hk'aˇ dawˇ nyi ve hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ teˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ awˬ lawˬ hk'oꞈ ehˉ a suh, mvuhˇ awˬ g'uiˬ hk'aˇ ehˉ a suh, iˉ kaˆ chi ngeuˍ keu piˇ a nyi. Iˉ kaˆ chi ngeuˍ yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ lawˬ awˬ miˬ k'oˍ g'awehˇ cawˬ ve k'o, yawˇ chi g'awehˇ te biˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ awˬ miˬ guiˬ chi awˬ hk'e leh awˇ ceˬ awˇ fa cawˬ piˇ k'o, awˇ ceˬ awˇ fa hk'e le hk'a shuˍ yawˇ te biˇ ve. Cheˇ juehˆ cawˬ piˇ k'o, cheˇ juehˆ te biˇ yaꞈ e ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ hk'a mawˬ a kuiˬ yawˇ g'uˇ suhˍ awˬ htoꞈ a laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ ha te chehˇ laˇ k'o, chi hk'e ve awˬ hoꞈ ha te biˇ k'ai ve. Chi ve iˉ kaˆ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, hk'aˬ leh, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hk'aˬ leh, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le ce. Le, chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ maˬ a sheh ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw hk'e le hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ga daꞈ tuˬ, te biˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ leh maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aˬ leh nyi ma awˬ g'aˇ loˍ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aˬ leh hpu shi awˬ g'aˇ loˍ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ hk'aˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ve awˬ g'aˇ loˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ ve G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi, yaꞈ sheh iˉ kaˆ maˍ laˇ ve iˉ kaˆ ve theory hk'a shuˍ le, g'awehˇ ve aꞈ mawˬ k'o g'awehˇ te biˇ piˇ a ve, cheˇ ve aꞈ mawˬ k'o cheˇ te biˇ piˇ a ve, le, awˇ ceˬ awˇ fa ve aꞈ mawˬ k'o awˇ ceˬ awˇ fa te biˇ piˇ a ve hk'e le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ga daꞈ kuiˬ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'awehˇ ve mawˬ a laˇ k'o g'awehˇ ve ga piˇ a. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e loˍ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. A laˇ, hpu shi loˍ ve k'o ngaˬ hui hpu shi a sheh k'oˆ ve hk'e puiˉ ve k'o ga piˇ a. Yaꞈ sheh k'oˆ ve nyi ma awˬ g'aˇ loˍ ve chaw k'o nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ a. Maˇ heˆ laˇ. Le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ loˍ ve le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpawˇ loˍ ve hk'e k'o, g'a mawˬ a ve a sheh loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ cawˬ daꞈ cawˬ daꞈ ve oˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve loˍ k'o chi ve te biˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Le, hk'e yaꞈ sheh teˇ Yoˇhanˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ lawꞈ a ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh maˇ ga piˇ leh maˇ haꞈ shaˉ piˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ-oˬ ce a laˇ. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ le k'o, maˇ haꞈ k'aˉ kaꞈ ga piˇ gaˇ k'o ga piˇ hpehꞈ-oˬ ce nawˬ geh awˬ cawˬ k'o a laˇ. Cawˬ k'o hk'e leh laꞈ mehˍ laꞈ sha ngaˬ hui paw le k'o hk'e leh sha hteˇ hpehꞈ k'o laꞈ mehˍ laꞈ sha lawˬ piˇ a ga piˇ a kaꞈ hpehꞈ ve. Maˇ haꞈ k'aˉ kaꞈ ga piˇ gaˇ-oˬ ga piˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ga piˇ piˇ te leh htaꞈ te le. Maˇ haꞈ k'aˉ g'a. K'oˆ gaˇ ve, haꞈ k'aˉ haꞈ k'aˉ k'oˆ leh laꞈ sheh chi leh ngaˬ hui maˇ ga piˇ ve k'o hk'e leh haꞈ k'aˉ ve oˇ ve chi awˬ lawn maˇ heˆ sheˍ. Na nyi le. Hk'e k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, le, te biˇ piˇ daꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui le hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ hui teˇ geh te biˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, g'aˇ ve leh sho ve htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, shawˍ chehˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Naˍ naˆ hehˇ ve, naˍ naˆ lawˬ ve maˇ heˆ k'o g'aˇ ve sho ve, chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw hk'e le ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'aˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, sho ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, a le tawˇ g'a maˇ daꞈ ve, tawˇ g'a tzuhˇ daꞈ ve, g'a beuꞈ daꞈ ve, g'a te hpiˆ daꞈ ve, g'a tzuhˇ juˇ ehˍ te ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ dawˇ nyi k'o, a ngaˬ maˇ cawˇ ve law teˇ k'o dawˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ cawˇ law tehꞈ ngaˬ yaꞈ awˬ lawn tehꞈ shiˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le. A lo ngaˬ yaꞈ ve yoˬ maˇ ca k'awꞈ k'oˆ e gaˇ htaˇ te le. Ngaˬ yaꞈ ve law ca k'oˆ a k'o ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ leh hk'e le le k'awꞈ shawˍ k'ai ve. A mvuhˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'e leh chi hk'e ca hpiˆ daꞈ leh, a ngaˬ yaꞈ ve law venˇbaˆ a ciˉ ca hpehˇ laˇ k'oˆ leh ca k'oˆ la k'o awˬ hk'e leh, chi g'a k'oˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ nyi ma hk'aw hk'e htaˇ te le. Taˇ ca te guiˇ k'oˆ nawˬ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ g'a loˍ hkawˉ la k'oˆ ve a laˇ. Chi hk'e awˬ k'awꞈ dawˇ shawˍ puiˉ a ve ceˇ nyi ma hk'aw. Awˬ leh meuˇ nawˬ ngaˬ ponˬ maˇ heˆ a laˇ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ g'a loˍ hkawˉ la k'oˆ mawˬ laˇ. Chi hk'e naˉ hk'e k'o oˇ ve chi aˬ htoꞈ te le k'oˆ k'o, chi ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve process chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ paˍ hpehꞈ ve sho paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shawˍ daꞈ ve maˇ heˆ aw ceˇ a laˇ. Hk'e meh k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ ca lawˬ hkawehˇ k'o ngaˬ awˬ sho paˍ hpehꞈ ve hk'e le te leh maˇ te gaˇ ve a laˇ. Yawˇ htaꞈ kawˆ leh yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ leh ngaˬ awˬ sho paˍ hpehꞈ leh, a mvuhˬ oˇ ca lawˬ hkawehˇ ve g'a hkanˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e leh hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ leh nawˬ ngaˬ ponˬ maˇ heˆ k'o yawˇ g'aˇ paˍ hk'e le le k'awꞈ te chehˇ ve le. Chi pa taw chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve sho ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shawˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o htaꞈ te le. Nyi ma maˇ sha daꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e leh, yaꞈ sheh k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve maˇ hpehꞈ ve le, venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ tawˆ la ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, g'aˇ ve sho ve k'oˆ ve tiˉ shawˍ chehˇ ve pa taw ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, g'aˇ ve sho ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ shawˍ chehˇ taˍ, shawˍ daꞈ chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo k'o awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, hk'e te leh nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ kuiˬ lo yuˬ laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ taˍ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ ve k'o, tanˇ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo tanˇ tuˬ htaꞈ teh taˉ leh k'oꞈ e sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te taˉ peuˬ htaˇ hehꞈ, laˬ leh tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ taˉ-oˆ. A laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui tanˇ tuˬ tanˇ yuˬ te chehˇ htaˇ kaꞈ, oˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ chi ve taˇ te sheˍ ceˇ a laˇ. Taˇ te leh haˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh oˇ awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ tuˬ te sheˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e le te peuˬ sheˍ htaˇ ngaˬ geh awˬ laˬ htaˇ ngaˬ haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Chi pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ ve ngaˬ hui g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chaw k'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve, nyi ma zuhˆ puiˉ ve teˇ yoˬ a laˇ, beuꞈ puiˉ ve teˇ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ g'a k'awꞈ yehˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ ti uiˍ gaˬ jaˇ k'o, yaꞈ nyi teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ geh oˇ kanˉ hpoˆ te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ g'a maˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a tzuhˇ daꞈ leh awˬ hk'e leh le, shu maˇ hkanˍ laˇ k'o kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ daꞈ e lawˬ lawˬ g'a hpehꞈ a ve k'oˆ loˬ. Chaw chi hpaˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o htaꞈ k'oˆ puiˉ le. A loˇ yaꞈ nyi ngaˬ chi hpaˇ beuꞈ ve mehˆ aꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve le. Mehˆ awˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ la mawˬ le a laˇ. Yehˬ miˉ tehꞈ naˉ yawˇ hkui htiˆ maˇ peuˬ awˬ guˇ tcuhˉ peuˬ g'a taˆ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ te le yaꞈ nyi yawˇ beuꞈ ve mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Oˇ ve chi awˬ maˇ cawˇ maˇ heˆ cawˇ ce. Chi mehˆ shiˍ mehˆ maˇ mawˬ maˇ heˆ htaꞈ ma le. Nyi ma mehˆ maˇ mawˬ ve. Chi ve teˇ g'aˇ nyi ma g'a zuhˆ keu a ve pa taw awˬ kaˍ awˬ nyu ve htaꞈ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ te k'ai maˇ g'a ve. Naˆ hoꞈ naˆ cuˉ k'ai ve. A laˇ, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi. Chi pa taw liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ htaꞈ k'oˆ le k'o, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ g'uˇ ve a naˍ yoˬ ce. Nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve chi teˇ hkui teˇ yanˇ chaw g'uˇ aꞈ shuˍ ve yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ la leh beu leu beu leu oˇ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve hpuiˇ ma k'o k'awꞈ hteˆ keu a laˇ. Aˉ hk'aw oˇ ciˉ mawˬ ve kaꞈ tzuhˆ juˆ te k'ai ve htaˇ, g'uˇ a ve aꞈ shuˍ ve chaw chi. Chaw aˉ hk'aw chehˇ a paˍ yawˇ aꞈ teꞈ chiˉ g'a k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ baˬ awˬ peuˬ a leh nyi ma zuhˆ k'awꞈ la k'o a sheh aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o yawˇ hk'aw yawˇ kaoˇ te ve chi htaꞈ te le. G'uˇ a ve aꞈ shuˍ ve laˇ ve le. Nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi teˇ hkui teˇ yanˇ g'uˇ ve a naˍ ce k'oˆ ve le oˇ ve le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o yaꞈ sheh ngaˬ hui le, G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh maˇ cawˬ puiˉ mehˆ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le hpehꞈ la teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh hpoˆ hpoˆ sha sha te chehˇ g'a tuˬ chi awˬ hk'aw leh a sheh k'oˆ ve hk'e, nawˬ g'aˇ paˍ ngaˬ awˬ sho paˍ k'oˆ ve chi k'awꞈ shawˍ daꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ le. Tsuhˇ aꞈ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chi laꞈ sheh caˉ maˇ g'a ce k'o, a laˇ. Tsuhˇ tiꞈ aꞈ ve k'oˆ ve, laꞈ tsuhˇ pui tsuhˇ aꞈ ve k'oˆ ve, pui oˇ ve beuꞈ aꞈ ve nyi ma zuhˇ aꞈ ve k'oˆ ve yoˬ a laˇ. Laꞈ tsuhˇ pui keu laˇ peuˬ aꞈ k'oˆ ve, oˇ beuꞈ aꞈ k'o tawˆ la ve tawˇ law oˇ ve. Hk'e pa tsuhˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi laꞈ sheh k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a-oˬ le. Chi ve aꞈ maˇ hpehˇ a ce, laꞈ sheh chi nawˬ maˇ hpui hpehˇ a ce teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ maˇ g'a-oˬ ve. Nyi ma zuhˆ aꞈ ceh k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui a sheh k'oˆ ve teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ htawˇ te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ hpoˆ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ ve shonˇ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ shawˍ daꞈ chehˇ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi, G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ te le k'oˆ k'o, peun daꞈ ve cawˬ kaꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ ce. Peun daꞈ ve cawˬ kaꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Maˇ shuˍ daꞈ chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve htaꞈ taˍ nyi nyi. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ nyi leh G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te hpanˍ ve, hpanˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ nyi nyi viˉ nyi teˇ htaꞈ te le maˇ shuˍ daꞈ. A laˇ, awˬ hkui kaꞈ chaweh ve cawˬ ve, ci cuˇ ve cawˬ ve, hk'a keuˆ ve cawˬ ve, suhˆ hpaꞈ chaw chaw ceh kaꞈ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ hpaꞈ g'awehˇ cawˬ teˇ hpaˍ cheˇ juˆ cawˬ a laˇ. Nyi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi nyi ma lo chaw hk'a hpoˆ mui a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Naˍ hk'awˇ cawˬ mawꞈ k'aw cawˬ ve mehˆ shiˍ cawˬ deˇ deˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ laˇ k'o, nawˬ ve naˍ hk'awˇ leh ngaˬ ve maˇ k'awꞈ, naˍ hk'awˇ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. A laˇ, peu daꞈ ve. Hk'e pa taw, G'uiˬsha ve chi hpanˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ nyi kaꞈ htaꞈ te te k'o, G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e le te yawˇ hk'a ceˬ hpanˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 31 gaˬ leh G'uiˬsha chi htaꞈ k'oˆ le k'o, yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ nyi leh G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, oˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'o, yawˇ te teh ve g'awˬ nyi leh yawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve k'o G'uiˬsha, oˇ yawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve yawˇ te teh ve meh hk'aˬ hk'e te teh le lo k'oˆ k'o, maˇ shuˍ daꞈ daꞈ te teh ve k'oˆ ve nyi teˇ g'aˇ. A laˇ, le, maˇ shuˍ daꞈ daꞈ te hpanˍ hpoˆ teh ve G'uiˬsha meh nyi leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ ve law. Chi pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ peu daꞈ ve k'oˆ ve chi, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ ceˇ. Peu daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi copyright chi G'uiˬsha ve, a laˇ yawˇ ve oˇ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le k'o, nawˬ dawˇ hk'aˇ ngaˬ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ, nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ ngaˬ nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ htaˇ, nyi mawˬ kuiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh shuˍ daꞈ tuˬ teˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ cehˇ daꞈ ve ceˇ. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ tiˉ te pa taw ngaˬ hui chi g'aˇ pawˇ hui a ve le. Heh pawˇ tehꞈ ve oˇ. Yaꞈ piˇ ceˇ maˇ shuˍ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha maˇ shuˍ daꞈ daꞈ te teh ve pa taw yaꞈ piˇ oˇ maˇ shuˍ daꞈ ve oˇ ve chi le. Maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ coˇ caˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ. Awˬ leh meuˇ te g'a piˇ k'o kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ tiˉ te g'a k'o, oˇ G'uiˬsha ve te hpanˍ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ te luˬ ve ceˇ oˇ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha maˇ shuˍ shuˍ daꞈ daꞈ te hpanˍ ve a, nawˬ hk'a shuˍ k'awꞈ te hpoˆ k'o. Hk'e k'o chi pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi mawˬ kuiˬ shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, maˇ shuˍ daꞈ g'a peu daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh peu daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˇ kaꞈ peu daꞈ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi ceh maˇ heˆ, yaˇ cehˬ k'a ceh kaꞈ peu daꞈ sheˍ a laˇ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ la kaꞈ k'awꞈ peu daꞈ sheˍ. Teˇ chi pa taw a sheh k'oˆ ve, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi cawˬ tuˬ yoˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ kaꞈ htaꞈ te le, pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ ce, taˇ k'awꞈ shawˍ pehˬ daꞈ chehˇ. Chi pa taw, teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'a leh shu hk'aw, uniform maˇ hpehꞈ kaꞈ, unity hpehꞈ piˇ. A laˇ, uniform k'oˆ ve chi hk'a shuˍ hk'a shuˍ lehˬ hpehꞈ maˇ g'a-o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e a laˇ, hk'a shuˍ chi hpehꞈ maˇ g'a, uniform maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui uniform maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, unity hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve awˬ heˆ awˬ hk'aw lo, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma nyi le k'oˆ k'o, a viˉ nyi teˇ g'uiˬ chi a laˇ miˬ shiˉ jaw nyi ce le laˇ, rainbow yoˬ laˇ le, a laˇ miˬ shiˉ jaw. A laˇ miˬ shiˉ jaw chi awˬ shinˉ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Suhˍ ceuˬ k'oˆ ve mehˍ le a laˇ. Chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ liꞈ bvuhꞈ a kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a mawˬ, ngaˬ kaꞈ a g'aw nyi jaw hk'a dehꞈ tiˉ k'o, le yaꞈ hk'aˇ nyi peuˬ a k'o nyiˉ ve teˇ g'uiˬ shiˉ ve teˇ g'uiˬ nawˉ e teˇ g'uiˬ g'a mawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ ceuˬ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o maˇ shuˍ daꞈ leh yoˬ. Oˇ ve uniform maˇ heˆ-oˬ a laˇ. Suhˍ ceuˬ ceuˬ hk'a gaˬ peu daꞈ-oˬ ve yoˬ. Le, a laˇ miˬ shiˉ jaw chi uniform maˇ heˆ, hk'a shuˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hk'a shuˍ maˇ heˆ, peu daꞈ kaꞈ htaꞈ te le, maˇ pehˬ daꞈ ceh k'oˆ ve. Suhˍ ceuˬ suhˍ ceuˬ ve oˇ ve chi hk'aˬ ve teˇ lawˬ k'aˉ juˆ keu k'ai kaꞈ teˇ geh yoˬ a laˇ chaw mawˇ le. Nawˬ hk'e leh shiˉ leh oˇ paˉ teˇ lawˬ k'aˉ k'ai, ngaˬ nawˉ e ve chi chi teˇ lawˬ hk'oꞈ k'ai k'oˆ leh, maˇ te k'ai mawˬ a laˇ miˬ shiˉ jaw. Peu daꞈ tehˬ tehˬ maˇ suhˍ ceuˬ ceuˬ hk'a geh peu daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ te le, maˇ pehˬ daꞈ ce, yawˇ hui maˇ pehˬ daꞈ le, maˇ shawˍ k'oˆ daꞈ le. Chi pa taw, nyi ma uiˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh, G'uiˬsha ve hpanˍ ceˬ ve a yaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ce la kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ teh ve yoˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ shawˍ k'oˆ daꞈ chehˇ leh, le, maˇ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 4 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw nyi k'ai kaꞈ le. Chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun hk'a shuˍ hpehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ shawˍ yaꞈ la k'o, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ chi awˬ nawˉ oˉ k'oˍ lonˉ ce yaꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ awˬ viˉ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi yaˇ g'awˬ hpehꞈ tawˆ e leh awˬ hawˉ ve chi awˬ teˇ awˬ chi aˬ htaꞈ te leh k'oˆ ve yaꞈ sheh, awˬ to peu leuˉ hk'e le, a laˬ, awˬ hk'eun hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ laˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve caˉ daꞈ kuiˬ chi awˬ to awˬ hk'aw htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ awˬ chi awˬ hkui sheh nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ ce a laˬ. K'oˆ a hpehꞈ awˬ lawn k'o caˉ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ kanˉ te ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ peu daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ kuiˬ aꞈ tanˍ ve leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh caˉ yaꞈ la ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve le. Shuˍ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ caˉ yaꞈ la ve awˬ ceuˬ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ loˍ, ngaˬ nawˬ maˇ loˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ to aꞈ choˬ kaˬ lo teˇ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Caˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ to aꞈ tehˆ maˍ laˇ ve chi hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ a laˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve yoˬ. A laˬ, hkui sheh naˬ kaꞈ teˇ to maˇ naˬ ve yoˬ le. Nawˬ oˇ hkui htiˆ peuˬ ve chi mawˇ awˬ hkui naw meuˇ k'oˆ ve a laˬ. Oˇ haˉ pui shiˍ aꞈ suh mvuhˇ kuiˬ aꞈ ca hteˇ heuˆ ve awˬ hkui naw meuˇ le. Hteˇ heuˆ ve mawˇ hawˉ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ hteˇ heuˆ piˇ leh nawˇ mawꞈ k'aw teˇ pawˆ teˇ htaꞈ te aˉ lawˆ htaꞈ te ca k'oˆ e le yawˇ, yawˇ maˇ heˆ ve oˇ ve. A laˬ, naˬ ve mawꞈ k'aw kaꞈ naˬ ve a leh hkui sheh hteˇ heuˆ kaꞈ, mehˆ shiˍ k'oˆ ve mehˆ g'uiˬ nehˆ leh k'awꞈ tawˆ la piˇ te mehˍ le. Nyi ma k'oˆ kaꞈ ciˇ veˆ k'awꞈ k'ai. Chi awˬ caˉ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, teˇ g'aˇ naˬ k'o teˇ g'aˇ naˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, peun daꞈ ve lehˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peun daꞈ ve cawˬ kaꞈ, pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve Chiˇ mvuh liꞈ 133 awˬ taweh 1 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi ma sha pawˆ daꞈ leh G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ leh hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh teˇ maˬ htaꞈ te le le, g'aˇ ve iˉ kaˆ hk'e le hk'a shuˍ le, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ k'ai g'a tuˬ le, nyi ma teˇ maˬ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve shonˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ k'oˆ daꞈ chehˇ tuˬ leh, chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ a sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peun daꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ, pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ chi hk'e awˬ yanˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a leh bon lawˬ k'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ-oˆ. kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ hpuˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ yaˇ bon leh saˍ laꞈ ma kawˆ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ taˍ laˇ leh, chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo biˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve yehˬ k'a k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh g'a ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ leh g'a hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, uiˍ la mvuh la daꞈ jaˇ ve awˬ pon, biˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ geh hpoˆ gaˬ la leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ saˍ laꞈ yaˇ bon leh, a kawˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ sheˆ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve hk'a peu-eˬ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ chi htaˇ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Aˍmenˍ. Yawˇ awˬ hoˉ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ maˍ laˇ leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh leh awˬ suhˉ pawˍ awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, chi hk'e lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to law k'o le, a tcuhˉ k'o a yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ chaw nyi ma hk'aw shu chaw maˇ heˆ, shu chaw maˇ heˆ k'o ngaˬ yehˬ k'a yaˇ hk'e le hk'a shuˍ le. Awˬ cawˬ pawˆ nyi k'o kaꞈ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi tiˇ tiˇ le. K'o, ACC naˉ le le. Hk'e k'o, a shu yehˬ k'a yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e te leh awˬ hk'e, hk'e te ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw chaw paˆ mui daꞈ leh awˬ hk'e g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ hk'e k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le. Chi teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui shu awˬ pon hiˉ yuˬ kuiˬ hpehꞈ leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, k'aw chaw law vaˇ law awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a shaꞈ teꞈ tcuh piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve maˇ biˇ maˇ lawˬ kuiˬ cawˬ ve tawˇ yaw shaˉ yaw ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ cawˬ lo kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la sheˍ le. K'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'o kaꞈ hk'a leh gu a ve le. Nawˬ ve yehˬ hk'e le yoˬ mehˍ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ a htoꞈ ma meuꞈ kaꞈ a shu chi yuˬ caˉ k'ai le. Awˬ lawn k'o chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, te biˇ ve lehˬ maˇ g'a taˍ le. Hk'e k'o yehˬ k'a yaˇ hk'a shuˍ shuˍ shawˍ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ leh awˬ meuꞈ ve mvuhˇ piꞈ aꞈ teˇ naꞈ le. Hk'e k'o teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ k'o biˇ awˬ ceˇ yaw htaˇ leh hk'e k'o, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ le, hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Laˇ huˍ teˇ shaˍ leh le awˬ viˉ awˬ nyi te leh hk'e k'o, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a leh maˍ piˇ le.